siis on mul hea meel juhatada siia esimene ettekandja, kes tuleb Geenilessist. Tema nimi on Indrek Sarjas ja ta tegeleb Geenilessis värbamisega ja räägib, kuidas Geeniless tegeleb töötajate arendamisega. Palun, Indrek! Aitäh! Nii, ma tea, kas siit kuuleb ka, natuke alab poole. Ma veel nii palju parandan, et tegelikult lisaks värbamisel olen ma ka üks personalijuhtidest, nii et jah. Ja mis ma teile täna räägin, et ma räägin meie kogemusest, mis meil on, siis õpipoisi õppega ja ka siis ettevõtte väärtuste viimisega meie töötajateni. Et nagu see esimene blokk siin tänases päevakas ütleb, et oskuslik töötaja võrdub eduks ettevõtte. Ma ütlen, tegelikult sellest on vähe, et kui meil on oskuslikud inimesed, et lisaks sellega, et inimesed on oskuslikud, peaksid olema ka õnnelikud. Ehk tegelikult ka oskused ja õnnelik on hoopis nagu olulisem ettevõtte jaoks ja see ettevõtte, kellel on need oskuslikud inimesed, kes on ka õnnelikud, nad on rahul oma tööandjaga. Et see ettevõtte on kindlasti palju edukam tänases turusituatsioonis kui võib-olla nende hea konkurent. Aga natukene ka Geenilessist, et kes ei tea, siis täna me tegelikult ju kuulume rahvusvahelise kontserni. Me oleme kohal umbes 11 000 riigis üle maailma, anname tööd cirka 600 000 inimesele, mis ka turvasektoris tegelikult teeb meist ühe suurema tööandja. Eestis meie numbrid on võrreldes nii-öelda kontserniga natukene tagasihoidlikumad, kuid ka Eesti mõistes me oleme üks suurimaid tööandjaid. Eestis meil on täna cirka 2400 töötajat. Sellest 87% on tegelikult eesliini. Ja selline sooline jaotus, 70% on meie äris täna meesterahvaid ja 30% tegelikult naisterahvaid. Keskmine vanus näiteks oli 44 aastat meie töötajatel. Ja need valdkonnad, kus me siis täna tegelikult toimetame, et mehitatud valve, sinna juurde patrullteenistus, häirejuhtimine, tehniline valve, meie tehnikud, selline kasvaväri tegelikult meie pool, et tööta kasvast nendel 30 000 klienti, et aga me selgelt näeme, et see tööjõupuudus täna ikkagi selgelt ka meid mõjutab, mis tähendab seda, et sellist mehitatud valvet, klassikalist valvet jääb järjest vähemaks, me järjest rohkem asendame selle tegelikult tehnoloogiaga. Tuleb tehnoloogia meile appi ja see tehnoloogia areneb, et kas te teadsid, et täna on olemas näiteks kaamerapilt, mis ise suudab ennast analüüsida. Ehk tal on analüütika, ta saab aru, kui seal keegi liigub, ta näitab ära liikumissuunda ja see läbi teeb tegelikult meie tööd oluliselt lihtsamaks. Loomulikult ka surra laha, selle töötlusvedu ja meil on ka kaks hästi sellist tublid tegelikult tütarettevõtted, mida tihti peale ei teata, et ühisteenused kuuluvad meile ja ka siis Artek, mis on ka puhas tehnoloogia ettevõtte, mis toob siis maale erinevaid turva- ja valveseadmeid. Aga kui nüüd minna natukene täpsemaks, siis enda töötajate arendamise poole, et kus me olime, et me olime seal cirka umbes 4 aastat tagasi, me saame aru, et meil läheb nagu hästi, et meil äritulemus on väga hea, aga me saaks minna veel paremini. Ja eriti, kus meil saaks minna veel paremini, on üks pool kindlasti me enda inimesed, et me olime situatsioonis, kus meil voolavas oli cirka pea 50%. Et kes on teenindussektoris, nemad ütled, et võib-olla on nagu okei enam vähem, et võib-olla võiks tõenäoliselt olla väiksem, aga on ettevõtteid, kus on tõenäoliselt veel rohkem. Mõni, kes töötab võib-olla mõnes teises sektoris, ma tean, et siin ühe hea kolleegiga rääksin, nendel on tõusnud 8% peale täna voolavist, nad mõtlevad, kuidas need voolavist vähendada. Et lihtsalt ettevõtted on hästi erinevad. Ja mida me nagu siis tegelikult paika panime, et me tahaksime rääkida teeninduskeskes mõtteviisist. Et turvatöötaja on ka tegelikult ju teenindav inimene, ta on kliendi teenindaja. Meie tehnik, kes läheb paigaldama mõnda valveseadmet, on ta samamoodi kliendi teenindaja. Kliendid ootavad meilt seda, et me oleksime professionaalsed, me oleksime neil nõu. Et vaat väga hea, et kas teil näiteks on tulekustutustekk või kas teil on olemas ka tulekustuti kodus juhul, kui seda vajata. Hoiak, et me peame värbama inimesi. Meil ettevõttes oli selline mentaliteet, et me peame värbama, me värbama, meil ei ole inimesi, et ainus lahenduseks värbamine. Ei ole, värb on alati tagajärg.
ja värbamine on paganama kallis, eriti tänases turusituatsioonis. Ehk me nägime selgelt, et kui me hakkame rohkem enda inimestest panustama, siis tegelikult me suudame ettevõtte kulusi kokku hoida ja see läbi teha ka paremat tulemust äriliselt. Ja hoiak, et igast ühes sõltub, 2500 inimest, et panna kõik inimesed mõtlema ühte moodi, et saate aru, et te kõik annate ju panuse ettevõttesse ja teie iga ühe panus on äärmiselt oluline. Loomulikult, asi ei ole alati nii roosiline. Me nägime, et selles meie idees on ka päris palju selliseid komistuskive, kuhu me tegelikult võime siis komistada. Ja meie kõige suurem häda ettevõttena on see, et me inimesed on ju laiali, üle terve Eesti. Meil ei ole ühte suurt sellist kontorihoonet, kus me iga hommik saame kokku ja õhtul tööpäeva lõppes lähme ära, kaugel sellest. Me inimesed on täna Kuressaares, Võrus, Narvas, Haapsalus. Ja et neid inimesi saada kokku, neid koolitada, panna neid mõtlema ühte moodi, on täna meie äris ikkagi suhteliselt keeruline. Siis me ei hoiak ettevõttes, et vaatamata sellele, et meil tegelikult eesliinis oli hästi suur voolamus, siis selline kontoripool ja juhtide pool meil voolas praktiselt puudub. Et need inimesed, kes meil töötavad, on hästi pikalt seal olnud. Ja alati, kui sa tahad midagi uut teha, siis inimestel ikka tekib sõike väike kaitsemehanism, et aga mul on ju tegelikult hästi kõik enam vähem toimiv, et miks me peame hakkama midagi muutma. Siis kindlasti ka see tasakaal klienditeeninduse ja turvalise tagamise vahel, et me peame oma klientidega arvestama. Et meil on tulnud ka näiteks tagasid, et kui me küsime soovitusindeksit, et kõik oli hästi, reageerisid häirele kiiresti, inimene professionaalne, aga vaat, turvatööt oli natukene liiga lühike, tuli natuke liiga väikse autoga. Et mis teha? Ja kuidas seda teha väikeste ressurssidega, et ega ressurssid on igas ettevõttes piiratud, et me peame mõtlema, et kuidas saada selle vähesega tegelikult hakkama ja saada sealt siis maksimaalne tulemus. Ja kuhu me jõudsime? Me lõime sellise asja nagu Mina olen GNS, mis sai 2014. aastal ka sisekommunikatsiooni preemia. Ja mis see tähendas, et me viisime kõigepealt soovitusindeksi meie kõikide töötajateni. Ehk, et see samas iga ühe panus, et nad teavad, et tegelikult nendest oleneb. Kui klient ütleb, et me teenisime seda hästi, meie ettevõtte soovitusindeks on täis, siis inimene saab ka selle panuse palgapäeval rahaliselt enda kontole. Siis hea tava koolitused. Me käisime läbi igas piirkonnas, koolitasime ära 2400 inimest. Me ei teinud 500 pealiseks masskoolitusi. Nad olid pigem sellisele väiksemale seltskonnale lautkondades, mida selles ettevõttes ei olnud mitte kunagi tehtud. See oli aasta aega nii-öelda roadshowd, mis ma täna ütlen tagantjärgi, et igata oma vaeva väärt. Siis tuleviku tegija, et eeskujud. Et valida välja endas potentsiaaliga sellised inimesed, keda panustada, keda arendada. Et täna on see meil 2-aastane programm, kus meil siis inimesed tegelikult käivad. Ja küsitakse, et me oleme jõudnud sinna, et kuule, et ma tahaks ka sinna programmi saada, et mida pean tegema. Et tundub nii põnev, et mul kolleeg käib ja ta tuleb iga kord peale koolitust tagasi, tal on uued teadmised ja mõtted. Märka turvateeninde, et teeninduse kuvand, et tuua ka seda nii-öelda ühiskonda rohkem sisse, et me oleme tegelikult teenindajad ja selline võibolla 90. aastate selline maitsialik kultuur tegelikult ei ole see täna, mida me viljeneme. Me räägime ennast väris ammu kui ju kõige suuremast klienditeenisettevõttest. Ja see sisemine brändi kujundus, et mina olen GNS, et selle raames meil ongi siis tehtud selline hea tava, mida me oma töös kasutame. Kalendrit, kõik, mida me ettevõttes tegelikult teeme, siis kannab seda hea tava sellist kuvandit. Nüüd iljuta meil muutusid ka ettevõtte väärtused. Me oleme kuulema rahvusvahelisem kontserni, et meil ei ole midagi teha, et need väärtused tulevad meil ülevalt alla. Ja tänu sellele on, mina ütlen ikka paganama pikad ja lohisevad. Ma iga neljapäev räägin uutele inimestele ka meie väärtustest, et peaksid mul tulema une pealt. Ma ütlen, ausalt ei tule, sest et siin ei ole sellist head
lihtsalt sellist lühendit, mis sest võib-olla kokku tuleks. Nii et me oleme suhteliselt edas sellega. Ja mida me siis mõtlesime, et kuidas me siis tegelikult need väärtused oma töötajate neile viime, et panna neid ühtemoodi siis mõtlema. Ja meie lahendus oli tegelikult see, et me kirjeldasime erinevad töösituatsioonid enda jaoks. Ja arutame siis täpselt samamoodi, nagu me tegime, kui me alustasime hea tavaga, et me käime, see on sellises 50-60 liikmelistes gruppides, arutame kõik need erinevad siis töösituatsioonid läbi ja nad on tehtud meil puhtalt siis tegelikult töögruppide põhiselt, juhtidele on oma situatsioonid, näiteks turvatöötajatele on omad situatsioonid, tehnikutele on oma situatsioonid, kontoritöötajatele on oma situatsioonid, et ta oleks võimalikult ikkagi selline töölähedane. Et anda teile aimu võib-olla siis ma panin ühe situatsiooni ka, me nimetame seda õunasüdame situatsiooniks. Isenest on hästi lihtne, et sa näed, kuidas G4 logandaga auto sõidab sinu ees metsavahelisel teel, järsku on auto aken ja aknast visatakse välja õunasüda. Igapäevane situatsioon. Ma arvan, et me kõik oleme näinud, kuidas mõnest auto aknast õunasüda välja lendab. Ja siin on siis erinevad vastuste variantid. Mis te arvate? Kes valiks esimese variandi? Jaa, ma loen ette, et esimene variant on see, et kuna õunasüda on kõdunev ja keskkonna reostust ei tekita, siis ei ole hullu midagi. Noh, tundub jumal loogiline. Osad on nõus, et valiksid selle on ju. Nii, teine, kuna ükski liikleja ei märganud seda ja tegemist oli õunasüdamega, mille auto aknast välja viskim tekita ohtu loodusele, siis sündmusesse ei sekku. Noh, põhimõtteliselt sama, et ei ole vaja midagi teha on ju. Kolmas, annan autole tuledega signaali ja signaaliga märku, et juht peatuks ja vestleks tema kontud olukorrast. Mitte keegi. Siis annan teada juhtunust juhtimiskeskusesse. Ehk siis meil on juhtimiskeskus, kus me siis registreerime kõik sündmused. Ka kliendi häired tulevad sinna. Keegi valiks? Ei. Siis kirjutad üles auto numbrit hiljem uurida, kes autoga sõitis ja tema kantud olukorrast siis arutada. Ei. Ja siis neljas või see viimane, et peatud ja korjad õunasüdam üles ja viskad hiljem komposti või prügikasti. Onja. No, okei. Okay. Ei teeks üldse. Onja. Et kui me oleme seda arutanud, ma võin ütelda, et tegelikult on praktiliselt kõiki vastuse variante valitud. See, mis teie täna siin enamus valisite, meie ettevõtte jaoks ei ole aksepteeritav, see ei saanud maksimumpunkte. Sest et meie väärtuste kohaselt mitte üks ei loe see, et kas sa viskad midagi sealt auto hakkas veel, kas sa nõuna süda või mitte. Asi on nii-öelda tegu. Me ei viska mitte midagi loodusesse. Isegi siis, kui tegemist on nõuna südamega. Ja see on põhimõtteline küsimus. Et üks kõik, kes mist autoga sõidavad, eriti kui see on veel ettevõtte auto, siis sealt aknast ei tohi mitte midagi välja lennata. Nii et meie ettevõtte selline kõige aksepteeritav tegevus, mida ma töötalt ootan, on see, et nad tegelikult annaksid sellest teada. Me ei taha, et nad sinna sekkuksid, me ei taha, et nad hakkaksid seal tuledega vilgutama. Piisab sellest, et see info antakse juhtimiskeskusele edasi ja nemad siis juba räägivad, vestlevad selle töötajaga, informeerivad töötaja juhti. Vot. Kui ära seletada, siis tundub, et täitsa loogiline on, aga esimene mõte on see, et noh, õuna süda ongi, et ma arvan, et me kõik oleme selle vastu patustanud, et kaasa arvatud ka mina kunagi. Siis nüüd natukene sellest õpipoisi õppest, mille me oleme siis täna ka ettevõttes koostöös meie heade partneritega, konkurentidega tegelikult siis teinud. Kas kellegil teist on kogemus õpipoisi õppega oma organisatsioonis? Ei ole täna. Et nagu head asjad ikka, kus nad alguses saavad, nad saavad vajadusest. Et meil oli ka väga selge vajadus.
et täna mitte üheski koolis sisuliselt nii-öelda valmis turvatehniku eriala tegelikult ei ole. Et on küll erinevaid erialasi, noh, näiteks mehatroonikas natukene puudutatakse seda turvatehnika eriala, siis automaatikas on mingisugused väiksed sellised ühised neansid, siis loomulikult IT-aladega, et seal on ka nõrkvoolusüsteeme, et seal on ka neid puutepunkte. Aga nii-öelda valmis spetsialisti tegelikult täna koolist mitte kuskilt ei tule. Ja tänu sellele me olime ka nagu päris hädas, et nagu ma ka enne mainisin tegelikult järjest, kui me vaatame ettevõtet, siis see mehitatud valve pool meil iga aasta väheneb. Me oleme vähenenud siin paari, ütleme siin 3-4 aastaga tegelikult üle 1000 inimese võrra. Cirka 100 inimese võrra aastas meil töötaskonna vähenen toimub. Ja see tuleb just reeglina tegelikult siis mehitatud valvest. Ehk need samad meie head tubli turvatöötajad. Ja kus me siis nagu kasvame aasta-aastalt on tegelikult just turvatehnika. Ja nagu ma enne ka mainisin, turvatehnika läheb järjest spetsiifilisemaks. Ta läheb järjest keerulisemaks, seal on järjest rohkem tehnoloogiat ja sidusust ka seal IT-ga. Et noh, täna kõigil anduritel näiteks, noh, mis teil ka kodus võibolla on, kui kontorites mingid liikumise andurid, suitsu andurid, need kõigil täna ei ole oma IP-aadressi. Aga paari aasta pärast nendel kindlasti on IP-aadressid. Et samad kaamerate analüütikaga, millest me enne mainisin, nendel on oma IP-aadressid olemas, ehk nad on ka kaughallatavad. Et kui inimene enda üles pannud, et seda me ei saa tehnoloogia arendada, et keegi peab reaalselt selle kruvi sinna seina laskma, et see kaamer sinna üles saaks. Aga sealt edasi, et see seadistada, teha vajadusel muudatusi, laadida uut tarkvara peale, anda uusi nii-öelda käsklusi, kuidas seda analüütikat seal tehakse, seda me saame teha kõik kaughalduse teel tegelikult. Ja kuna me koolidest ei saanud, et siis me olime nagu suhteliselt ka nii-öelda lõhkise künas, et mis me nagu teeme. Ja lõime siis tegelikult ka siis teiste turvaettevõtetega need seljad kokku ja tuli meile kampaga siis Tartu tööstusharjadiskeskus, kes väga palju panustas sinna ja oli valmis meid igat pidi aitama. Nii et 2014 või 2015 oli tegelikult see, kui esimest korda siis istuti ühise laua taha ja hakati mõtlema, et kas ja mis moodi me seda tegelikult siis teha saame. Kooli panus oli hästi-hästi suur siia, et kool esiteks toetas ja nende poolt oli ka hästi tugev initsiatiiv, et seda vedada, et ja nemad andsid meile ka õppekava nii-öelda sellise vormi ette, meie siis üheskoos tegelikult koos teiste turvaettevõtetega täitsime nii-öelda lüngad, vaidlisime läbi ja haridusministeerium selle siis kinnitas. Ja sellega loomulikult see meie panus ka sinna ei lõppenud, et täna iga üks me endiselt ju tegelikult panustame, et need samad lektorid, ega koolides ka ei ole valmis nii-öelda turvatehnika lektorid. Et meie enda spetsialistid, meie enda juhid käivad samamoodi koolides lugemas, et me oleme ka siin erinevatele koolidele näiteks annud ka erinevaid tehnilisi lahendusi teinud enda, et nad saaksid neid õppetöös kasutada. Ja no, õppipoisi õppe selline eripära ongi see, et enamus sellest tegelikult toimub ju tööl olles. Et koolis käiakse siin suhteliselt vähe, võibolla 6-2-3 korda, ja see põhiline õppimine toimub ikkagi siis praktiliselt õppe ütleme siin töökohal. Ja koolis saatakse selline praktiline või selline teoreetiline pool just ja see praktika kinnistatakse ju töökohal. Siis vaadates, et kuidas nüüd edasi ja senised muljed, et me oleme nüüd seda 2 aastat teinud, me näeme, et siin on veel kindlasti ruumi areneda. Kahjuks Tallinnas näiteks arnas koostööd ei ole. Ja näiteks ettevõtte poole pealt, kui ma rääksin ennem heast tavast, et ka tehnikutel on meil näiteks juhendamisprogramm tehtud, mis lähtub puhtalt sellest heast tavast. Ja läbi selle me ka jälle koolitame enda inimesi, õpetame neid, toome need organisatsiooni. Meil on koolitatud juhendajad, kes siis võtavad uued inimesed tegelikult enda nii-öelda tiiva alla. Ja ka selle õppipoisi õppe raames me nägime, et kui me alustasime, et meil ei olnud sel hetkel tegelikult nii-öelda ettevõttes ju juhendajad. Me panime nad tehnikute juurde, et vat, Mait, siin on sinu nii-öelda õppipois Priit. Ja siis see vahene Mait kogu oma nii-öelda kõige ära parema nagu teadmise juures hakkas õpetama teda.
tegi seda nii-öelda oma tarkusest. Ja me saime nagu päris kiiresti ka aru, et nad tegelikult me peaksime ikkagi inimesi õpetama ja peaksime nendele jälle andma need oskused ja teadmised, et oleks õnnelik. Muidu tekkis olukord, kus mõni väga hea tehnik sai selle kohustuse endale ja ta tundis sellega pinget. Ehk ta see töörõõm ja tööõnn langes, tekkis see stressi. Aga tänu sellele, kui me neid teda õpetasime, siis täna nad tegelikult on suhteliselt õnnelikud, et nad saavad oma teadmisi jagada, nad näevad, et sellest tuleb kasu ka ettevõttele ja nendele. Nii et täna me, jah, nagu ma ütlesin, me kindlasti jätkame seda tööd ja noh, hetkel ma võin ütelda, et näiteks mina oleks valmis võtma nüüd vähemalt 17 turvatehnika spetsialiste enda tööle, et kui see ka siin töötukassa inimesed kuulevad, et kui nendel on sellise profiiliga kliente, et siis kindlasti suunake neid meie juurde. Me hea meelega siis võtaksime need inimesed endale tööle. Nii, aga mina olen GNS, et enne kui ma lõpetama hakkan, et need samad foorumid, need dilemmad, et ma lähen korra veel hüppame veel tagasi, et ka see projekt meil tegelikult nüüd kestab, ta hakkas see aasta pihta, kuni siis 2018. aastani. Nii et ettevõttele, kui me vaatame, on see hästi suur tegelikult selline amps, mida oma töötajatega teha. Kui ma enne võiksin voolamusest, et ta oli meil 50%, mis te arvate, mis ta meil täna on? Palju? Ja seal 30-20 vahel, et 26 tegelikult. Et see on pea 50% tegelikult allatulek. Et see näitab seda, et me teeme tegelikult asju hästi, et see otsus, mis me tegime siin mitmed aastat tagasi, et me hakkame inimestes rohkem panustama, et hakkame seda tööõnne ka nendes tegelikult järjest kasvatama, et see otsus on olnud õige. Samamoodi, kus me jälle kinnitus saame, on tegelikult meie rahulolu uuring, mis näitab seda, et mida rohkem me oleme inimestese panustanud, siis viimastel aastatel on see rahulolu uuringud tulemused tegelikult oluliselt kasvanud. Kolmas asi, mida me kogu aeg ka jälgime, on see sama soovitusindeks, et ma arvan, nii mõnigi teist oma organisatsioonis seda jälgib, et täna ka seal me tegelikult teeme väga head tulemust. Meie soovitusindeks on seal natuke üle 70, mis ettevõtte kohta arvestades meie sektorite nagu väga hea. Arvestades see ahemik oli võib-olla miinussajas kuni pluss sajani, et me täna oleme sellega äärmiselt rahul, mis me oleme saavutanud. Kindlasti on siin ka meile jälle nii-öelda selline mõttekoht, et mida me siis teeme peale 2018. aastat, et oma inimestes endiselt seda tööõnne hoida, neid arendada ja see läbi siis hoida ka ettevõtte sellist kasumlikust ja efektiivsust. Aga ma arvan sellises suures pildis minu poolt kõik, et kas nüüd on küsimusi kuskilt tekinud. Enam vähem 5 minutit ei ka. Ma ei ole veel püsti tõusnud, jah? Minut on veel püsti tõusmiseni, aga... Aga jah, kas kui paljud said sinna sli.do keskkonda sisse? Olete sees küsimusi minule teadolevalt ei ole hetkel laekunud, aga siis on teine asi, et võib-olla keegi tahab ikkagi tutvustada ennast ja küsida küsimust, et see on ka võimalus, et meil on mikrofon ka siin saalis olemas, nii et tõstke käsi püsti ja küsige. Ei ole ju nii palju inimesi, et siin, no jah, muidugi on, kui me võtame, kes on ka teisel pool kaamerat nüüd ja tulevikus, et siis kindlasti ka see. Hästi, aga minul on ikka küsimusi, vaatamata sellele, vähemalt üks kindlasti. Tegelikult sa ühe minu küsimusele juba vastasid ära, ma tahtsingi küsida selle mõju kohta, et kas te olete juba jõudnud seda mõju mõõta ja see tõesti on nagu täiesti muljetavaldav tulemus olnud. Mu teine küsimus on see, et nagu sa alguses ütlesid, teil tulevad teatavad suunised nii-öelda ülevalt alla, mille osast ei saa ise otsuseid teha. Kas need tegevused, kuidas te oma töötajad otsustasite hakata arendama ja nende peale rohkem mõtlema, tulid siit Eesti kontekstist või ka sealt kuskilt anti vihjet, et nüüd muudame seda kontseptsiooni?
Et see, mis me tegime, et selle kohta võib küll öelda nagu uhkusega, et it's made in Estonia, et puhtalt meie enda nii-öelda looming, meie enda arutelud töö tulemus, et seda meil ei ole nii-öelda gruppi poolt tegelikult ette antud. Jah, noh, aegelt tuleb sealt ikkagi sellised tööootuse poole pealt, et pange selline plakat üles, et igal et pange turvavöö kinni. Aga me pigem, nagu mida me oleme tahtnud organisatsioonis teha, et me võtame selle suuna, mis see grupp meile annab ja paneme selle nii-öelda siia Eesti kohaliku kastmesse, et see kõnetaks meie inimesi ja et oleks selline maalähedane ja et see nagu toimiks ja jõuaks tegelikult meie töötajatele. Et kõik on need dilemmad arutelu, mina olen keeneski, kui see klienditeeninduse pool, et see on tulnud meist endist. Ja noh, gruppi pealt loomulikult tuli nagu suunis, et viige nüüd need uued väärtused oma töötajatele. Aga see jälle, kuidas me seda tegime, et see on puhtalt meie enda töövili. Ja siis üks küsimus veel, et see loetelu, mis seal oli välja toodud, mida te erinevad tegevused, mis te teete, et kas sealt on ka selgunud mingisugune tegevus, mis võib olla käivitus raskemini, mis oli nagu harjumatu viia töötajateni ja ka võib-olla mida pidi müüma ka nendele juhtidele, kes pidid seda hakkama siis töötajateni viima? Kui ma vaatan seda asja töötajate pilgu läbi, siis nende jaoks kõige suurem muudatus oligi see, et muutsime selle asja formaati. Et me lõpetasime ära sellised suured masskoolitused, kus sul on 500 inimest ja keegi loeb sul lihtsalt loengut. Et nad on praktilised, see on arutelu, inimesed saavad avaldada arvamust ja esimesed sellised headava foorumid, mis me ka tegime, et päris raske oli saada inimesi rääkima enda arvamust avaldust, nendel ei olnud seda harjumust. Seda avatust organisatsioonis oli tol hetkel hästi vähe. Et tänaseks on muutunud see. Et mis ma olen ka tähele pandud, et inimeste selline hoiak on tegelikult muutunud, nad on muutunud positiivsemaks. Et ei ole ju saladus, et me tegelikult toimetame sellises sektoris, kus see palgatase ei ole just kõige kõrgem. Aga viimastes näiteks foorumitest meil ei ole tulnud üles teemat, et palk on madal ja miks ma pean nagu siis veel pingutama selle jaoks. Et see on tegelikult kadunud. Ja on ka hea ütlus, et tegelikult kui sa tunned, et sinust hoolitakse, ettevõtte sind väärtustab, siis palk ei olegi alati nagu kõige olulisem. Et see sama, et palk ei ole ainus motivaator. Täpselt nii. Ma korraks vaatan, et ma kellelegi liiga ei tee, kes vahepeal on kirjutanud. Ja tõepoolest. Super! Aitäh küsimuse esitajale, anonüümusele. Ja siit tuleb veel üks küsimus, et meil on tõepoolest 2 minutit veel ka täiesti aega. Küsimus. Mis nõu annaksite alustavale teenindusettevõttele, kus töötaja sõbraliku kultuuri saab nullist looma hakata? See muidugi on järgmine 15-20 minutit. Ma annaks nagu sellise mõtte või nõu, et vaata, mis on teinud Starbucks. Et kuidas nemad on üles ehitanud enda klienditeeninduse ja klendis suhtumise. Et sealt on tegelikult väga häid mõtteid, mida üle võtta. Et nende üks peamine mõte on see, et õnnelik töötaja on võiti sellesse, et sul on ka õnnelikud klendid. Nii et kui googeldada, otsida, siis leiab väga ägedaid asju ja Starbucks on kindlasti nagu üks ettevõtte, millest tasuks nii-öelda klienditeeninduse poole pealt snitti natukene võtta. Aitäh küsimusesitele, aitäh ettekandjale Indrek Sarjasele. Indrek, meil on väikene meene ka, meenutamaks sinu panust.